Jatini koktwtwi nai tongnai hasteni lukurokno puila swkang lamsok piro, tini haino hai phai sokpaijaokha 48 Karamchara constituency ni khachuksa MLA Sir Paul Dangsu. Bini constituency ni lukurok bai malainani bagwi thanai horo watwi nobar kotor phaimani bai kwbangma lukurokni tin khukchawi tlangkha, rubber bagan swbaijakha, hwnkhe lama kakhlaikha, abo hairokno cherwi nainani bagwi sak baithang phai sokpaijak nogo achugwi tongmaya chini khachuksa MLA Sir Paul Dangsu. Puila swkang Kanchanchora bisini lukurok bai malaimani yagulo haino hai phai sokpaijaokha Nepal Tila bisini lukurok bai malainani. Tini first of all visit khaikha chwng Kanchanchora bisini under o Mundapara o 2-3 din watwi phai tongma bagwi kwbangma landslide wngkha, buini nok kongkha, nobaro urikha, hwnkhe aborokno twi borok bai malaina thangkha. Tei aboni pore yang tini Kathalsora phai nukha, kwbangma wngkongjak, landslide wngjak. Ani uklogo nok nugwi mankhana, o water wngkhani bagwi, o stream ni direction ni bagwi obo kagwi tongbaikha. Ayang tei bwskango chwng swkango je nugwi phaimani, aborokbo landslide wng tongbaikha. Hwnkhe a je kwakmani abo future o risk tongo. Je abono tei department no information rijak, department no khobor khaijakna tei. Miya o watwi nobar phai hinhalai ba. Watwi nobar bai nukhung khoi telang hapli. Nukhung khoi telang halai chwng ba thuni se jaga kwrwi ha, be noro se ma thasiyo. Abar bo baijak, hang tamrok bai ha. Bo para imo? Bono Boson para hinjao mo. Nini bumung khlai? Sitarani. Emne tamo khlai rok chalai tong mani no? Emne chini bo rubber bo bangya, emne pa engo 50-60 kan se banglo jago, bono raga tukta kam khai chago, bono rai chapli, bono raga basa bo masa tongo lekha pore rwgo, bono bo hai bo bai lekha phwrwngo tukta kam khai chalai chapli chwng bo. Maha bo khaijak jaya tanya chwng. Yo. MLA sir phai kho abo siya. Hwnkhe MLA aswk bosor ni pore nong kami rogo phai nai phai bahai khe ma tongkha nong bwkha rok saka. Aiko khusi nangkha ta, chini para o waisa phano je phaiman khwnaya, hwnkhe ba tini phaio ta, hwnkhe ba khusi nangya de kha.